Hello everyone, we have Ishika Tripathi with us, a topper of Vidhigya. She is from NLU Bhopal. So Ishika, how you're feeling about being into NLU Bhopal, a top national law university of India? I'm pretty ecstatic about it. Really excited to be there, be with my peers, be with my seniors and mentors. So इशिका कैसा आपको लगा था जब आप सुबह उठे, आपने फ़ोन उठाया और क्लैट का रिजल्ट आपके सामने था? My family मतलब बहुत पुश करा था उन लोगों ने मुझे कि बी काम थ्रू आउट द होल प्रोसेस. So my mom is a working woman and I opened my laptop and I was putting in my passwords and all, and it clicked and I saw like bold letters में लिखा हुआ था NLIU Bhopal. You have been selected into NLIU Bhopal. And my mom came and she was on the stairs and I ran up to her. I'm like, I got into Bhopal. I got into Bhopal. And she was pretty happy about it, and I could see the tears brimming in her eyes. Like she was pretty happy. The whole family was very happy about it. So Ishika, I think it was worth to take and drop for a CLAT. What you will suggest to young generation who are preparing for CLAT entrance examination, who are interested in law as their career? What you will suggest to those kids? uh what matters more is your hard work. It doesn't matter if you're a dropper, if you have done it with 12th. It's not much of that importance, like people put it कि आप dropper हो, कि आपने 12th के साथ कर लिया. What matters in the end is you reach there, and I feel like that is what you should be happy about, what you should be proud about. Your process is yours to fulfill, yours to walk upon, and the result is your zenith. So Ishika, I have seen many aspirants are in turmoil. They always think that we should take another drop for a CLAT or not. So what is your point of view on that particular thing? That we should try for a second drop if unfortunately we have not met in first drop then? I feel like if you think that you are worthy enough to take the drop and you will be able to conquer the exam, go for it. There should not be any second doubt about it. But if you even have a sliver of doubt that I might not be able to do it, because when self doubt starts creeping in, that's when everything goes to chaos. So I feel like your self image is something that is required if you are to take a drop for yourself. तो इशिका बहुत सारी फील्ड्स थी हमारे पास. आप सीएस चूज कर सकते थे, आप चार्टेड अकाउंटेंट बन सकते थे, इवन यू कैन प्रिपेयर फॉर नीट, फॉर आईआईटी, बिकॉज यू आर इंटेलिजेंट वन इन 11-12. सो आपने लॉ ही क्यों अपना करियर एज ऑप्शन चूज किया? The sole reason I chose the PCB stream was because I was very interested in science. Biology really intrigued me. तो मैंने मेरे इंटरेस्ट के हिसाब से स्ट्रीम चूज़ करी थी. बट आई हैड ऑलवेज बिन मोर ऑफ अ पब्लिक स्पीकर. आई हैव ऑलवेज बिन इनटू रीडिंग. आर्ग्यूमेंट्स आर समथिंग दैट आई वुड कॉल माय थिंग. So after that, 12th was done and my parents asked me that what do you have in mind. So I had two options. I could go for ICER or I could go for CLAT. So CLAT seemed more of like something I could call mine because I've always been on the stage. Stage is kind of my thing. Arguing is something that I really like, and for that reason I chose to give CLAT. I completely rely on that front with you because this was my reason to be advocate. I am practicing advocate. So Ishita, I just wanted to ask you thing, Ishika, that when you were preparing, like you were in drop year, so बहुत बार dissatisfaction होता है, डर लगता है जैसे जैसे क्लैट आता है कि अभी नहीं सिलेक्शन हुआ तो क्या होगा. तो how you tackle those particular scenarios during your preparation? Something I would say about myself is I've always had a positive mindset. I'm a go-getter. If I believe that I could do that thing, best believe that I will deliver about it. So when I stepped into Vidhigya, on the first day, I had it in my mind that I will clear CLAT. No matter what happens, I'm going to clear it. And those 4 months were mine to tackle. I gave my everything. My parents were super supportive about it. All they kept saying was, you keep doing, you're doing very great. And at the end, I feel like the seed that I plotted definitely grew up to be a tree. Yes. So इशिका, बच्चों को क्या सजेस्ट करोगे? लाइक व्हाट शुड बी द स्ट्रेटेजी? किस सब्जेक्ट को कितना टाइम देना चाहिए? क्लासरूम्स, व्हाट यू विल प्रेफर? लाइक डेली क्लासरूम अटेंडेंस इंपॉर्टेंट होती या नहीं होती? बिकॉज मैनी एस्पिरेंट्स आर ऑफ द ओपिनियन दैट हम कुछ क्लासेस करेंगे, हम कुछ क्लासेस नहीं करेंगे. कुछ सब्जेक्ट्स उनके फेवरेट हो जाते हैं. दे स्टार्ट hating quantitative aptitude. So what will be your point on that particular thing?
Nothing beats the offline experience of classrooms, and you cannot pick favorites when it comes to CLAT because every subject has its own plus points, has its own, setbacks, and every subject is fruitful to you. You cannot just pick favorites. You cannot be like, RC is good, so I will leave legal for tomorrow. It does not work like that. And personally, my whole time at Vidagya, I did not take any leaves. If I was utterly sick, then only I would take a leave. Otherwise, I would prefer to come to the classroom, be present with the teachers, and learn through a face to face experience, and that really worked out for me. Other than that, subject wise, I would say everybody should be into reading. So IC and CR are completely reading based, then legal comes and you have to put your reasoning into it, and then there is GK, that is entirely memorization, and QT, it is based on practice. So you cannot pick favorites. आरसी को भी आपको अलग तरह से अप्रोच करना पड़ेगा, लीगल को भी आपको अलग तरह से अप्रोच करना पड़ेगा, क्यूटी को भी आपको अलग तरह से अप्रोच करना पड़ेगा. ईच सब्जेक्ट रिक्वायर्स देयर ओन स्पेसिफिक टाइम, एंड इफ यू डू नॉट गिव इट टू देम, आपको मॉक में दिख जाएगा कि आप टाइम नहीं दे रहे हो उनको. Ishika, you prefer mock versus module? आपको क्या लगता है, क्या जितने हमारे लिए मॉड्यूल इम्पॉर्टेंट होते हैं जो विधिज्ञ प्रोवाइड करता है, क्या उतना ही हमारे लिए मॉक इम्पॉर्टेंट होता है? What role mock played during your journey? Mock was everything for me. When I gave my first mock at Vidagya, I was clueless because हम लोगों को 12th से सिखाया जाता है when you are reading something, you have to approach it like unseen passages. आप ये ढूंढ रहे हो कि ऑथर ने उसमें क्या लिखा है, क्वेश्चंस आपसे पूछ रहे कि ऑथर ने लिखा क्या है. But when you're giving CLAT, you have to read a passage through the eyes of yourself. You have to look at it through your perspective, कि what the author is implying rather than what the author has written. You have to read in between the lines. You have to understand what larger idea was implied through the paragraph. So the first mock for me was, I was very nervous about it, and I read everything and I saw the QT page and I was like, okay, I'm done. I can't do this. I can possibly not tackle QT right now without any classes. तो मैंने वो पूरा छोड़ दिया था. I had a lot of nerves that day. But as I went into classes, and I'm very fortunate enough that the Vidhigya staff, the teachers at Vidhigya was so patient with me, that QT ended up becoming one of my strong suits. I was scared of that subject. I was scared out of my wits. I used to think like, oh my god, I cannot tackle QT at all in the first mock. And by the end of the mocks, I was एंड के महीनों में मुझे ऐसा हो गया, तो मुझे एक्साइटमेंट होती थी क्यूटी सॉल्व करने में. जब वो आई यूज टू टेक आउट एक्स्ट्रा टाइम, यार मैं क्यूटी सॉल्व करूँगी, आई नीड टू गेट एवरीथिंग करेक्ट, एंड दैट इज समथिंग दैट आई फील लाइक डेफिनेटली पुट मी ऑन अ हायर अप पोजिशन, क्यूटी सॉल्व करते रहना. और आई जेन्युइनली एंजॉयड द सब्जेक्ट बिकॉज आई हैड ग्रेट टीचर्स. Strongly agree on this particular point because QT is my favorite subject too. After I started preparing for my CLAT, because till 11th class QT was very difficult for me. So when you're talking about your mentor, so how was experience with Bahul sir classes, the super Saturdays and each and everything? Bahul sir is a force of his own. And I remember that within the first month, you feel very underwhelmed about yourself. You're like, everybody is moving forward, everybody is scoring. You see the scoreboard and everybody is scoring in hundreds and 90s, and you get very underwhelmed about yourself. You start doubting yourself. And I remember this particular class, Bahul sir came into our class for legal reasoning, and he was talking about something, and he said this particular line ki, how can you let a mock score decide how good of a student you are? And that, I feel like that really sit with me throughout my entire CLAT journey, and I kept that in mind. कभी मेरा स्कोर डिप भी होता था तो I was like, ठीक है, मैंने कुछ करा होगा, मेरी प्रिपरेशन में कमी होगी तब मेरे कम हुए हैं. I never thought कि मुझे आता ही नहीं है, मुझसे होगा ही नहीं. I kept that in mind कि this mock score does not define my future mock scores. Other than that, Super Saturdays were the most fun classes, I would say. I always kept trying to, मुझे first आना है, मुझे first आना है, मुझे सारे responses देने हैं. It was very fun. Other than that, boot camps were an entirely different experience. The bus rides and being with friends, discussing questions, Bahul sir की classes or leaderboards. They kept me very motivated because I feel like कि end के महीनों में you can lose motivation. You start getting too comfortable with your subjects. But those times really kept me going, and they told me that you need to push further in order to achieve what you are willing to achieve.
तो इशिका कैसे हम एंजाइटी से कैसे टैकल ऑन करें, बिकॉज थिंग्स गेट वेरी cumbersome आफ्टर योर October, November, and November is also month of festivals, so lot of distractions, lot of things. So how to stay focused towards CLET? Firstly was the Sanidhya sessions, I'd say. They kept me very grounded. I remember my first session with Sameer Soni sir, and I went and I had all my documents, like my diaries were there, and I showed them to him, and he was like, "You're doing good. Then why are you doubting yourself? You can do better." And he was right. At that point, I genuinely thought कि मेरा स्टॉप यही है. 80 तक मैं नंबर आने लगे थे मेरे और नहीं बढ़ पा रहे थे. And I felt very demotivated. I'm like, what if I cannot do more than this? What if I get stuck here? And Diwali season, it came with a lot of blues for me because like everything was busy at home. How can you even study? But what helped me the most was the planner that was provided to us by Vidagya. The modules were so detailed and they tell you each and every step कि आपको इस दिन ये करना है, इस मोमेंट पे आपको ये करना है, आप यहाँ पे सेलिब्रेट कर सकते हो, वो आपका हो जाएगा, फिर उसके बाद आपको वापस पढ़ाई में लगना है. That kept me very grounded throughout those few months of festivals. And for the anxiety part, I would say it's all about your mindset. If you think that I am falling behind, it's okay to feel that you're falling behind. But वो mindset जहाँ आपका degrade होने लग जाता है ना कि मुझे कुछ नहीं आता, मुझसे नहीं हो पाएगा, this thing is too hard for me, that just does not work. Because I remember entering my exam room and only one thing was on my mind कि I am going to an NLIU. I'm going to any NLU for that matter. I got into NLIU, that's a blessing. But I had it in my mind that I will get into an NLU as I was entering my exam room. I will crisp this as it's always about the positive mindset and that positive ego that yes, I started my journey, so I will end with flying colors. So, Ishika, when it comes to current affairs is ocean. So how you approach the current affairs section? क्या प्रिपेयर आपने करा other than your classes? आपकी क्या स्ट्रेटेजी थी? क्योंकि बहुत सारे बच्चों का यही क्वेश्चन होता है कि मैम करंट अफेयर होता ही नहीं, कहाँ से पढ़े, कहाँ से नहीं पढ़ना चाहिए. तो what were your sources for current affair? I would say that GK was kind of like my weak suit because I joined late. मैं preparation थोड़ी late start करी थी तो पूरा cram up हो गया था starting का. I was very scared, and one of the biggest mistakes that I did throughout my preparation was not starting GK the moment I should have. I still regret it. It's still one of my regrets, but it is what it is. But what I did was when I realized that this subject is slipping out of my hand, I sat at my table and I told myself that you need to step into this. And for the material, I'd say whatever they provide you at Vidhigya is more than enough because Vidhigya ka material is to the point. They don't provide you unnecessary informations like current affairs is a C. It's like a lot of information. But जो हमें modules provide किए गए थे, they are to the point. They were very much to the point. And then there were weekly roundups, monthly CLAT camps. They helped me so much. I cannot tell you how much they helped me because if I did not have them, I was definitely lost about GK. And the classes definitely helped. समीप सर की लास्ट में बूट कैंप्स की जो क्लासेस थी उनसे मुझे एक रिफाइनिंग मिली थी. मुझे ये पता चल गया था कि हाँ मुझे ये नहीं आता है. आई वॉज ऑब्वियसली एम्बेरस्ड अबाउट इट कि यार मुझे ये नहीं आता, सर पूछ रहे हैं. पर मुझे वहाँ से ये भी मिला था कि नहीं आता है तो अब पिकअप करना. तो समीप सर जैसे हमेशा कहते हैं न्यूज़पेपर रीडिंग वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ योर क्लैट जर्नी. सो आपको क्या लगता है न्यूज़पेपर रीड हमें करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? बिकॉज मैनी किड्स आई हैव गॉन थ्रू, आई विटनेस देम, दे डू स्किप न्यूज़पेपर. कुछ बच्चे ऐसे भी करते पूरे वीकली राउंडअप्स को, पूरे न्यूज़पेपर को सैटरडेज एंड संडेज को करते. तो व्हाट इज योर सजेशन और रादर रिकमेंडेशन फॉर दोज पर्टिकुलर एस्पिरेंट्स? न्यूज़पेपर पढ़ना तो पड़ेगा आपको. आप नहीं पढ़ोगे न्यूज़पेपर तो यू विल फॉल बिहाइंड. और समथिंग दैट पुश्ड मी टू रीड न्यूज़पेपर्स वाज द सैटरडे क्लासेस, सुपर सैटरडेज. क्योंकि वहाँ पे क्वेश्चंस न्यूज़पेपर से आते थे. आपके जीके के हो जाएं, आपके फ्रेजेस थे वो एडिटोरियल से निकाल के ज्योति मैम देते थे आपको, अदिति मैम उन पे क्वेश्चंस पूछते थे. तो आई वाज वेरी ईगर टू रीड न्यूज़पेपर ऑन लाइक दोस वीक में. मैं पढ़ती रहती थी कि हाँ अब हो सकता है ये पूछ लें मुझसे, ये पूछ लें. तो वो एक एक्साइटमेंट की पढ़ने की. बट अदर देन दैट आई फील लाइक न्यूज़पेपर इज जो स्टेपिंग पॉइंट. मतलब आप स्टार्ट तो करो कहीं से, तो आप स्टार्ट करो, तो लेट इट बी द न्यूज़पेपर्स. एडिटोरियल्स आर डेफिनेटली वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड क्लैट के पैसेजेस किस टाइप के आते हैं. बिकॉज लाइक आई सेड 12th तक आपको जो पढ़ाया जाता है दैट इज एंटायरली डिफरेंट. आपको पढ़ाया जाता है कि आप वो ढूंढो जो ऑथर ने ऑलरेडी लिख के रखा है. बट एडिटोरियल्स ऑल्सो पुश यू टू
a point where you're like, what is this person thinking? You are starting to read between the lines. You want to know more. Other than that, being on top of current affairs is never a harm, and newspaper definitely provides in that situation. So I would definitely recommend to read newspapers. Don't give it too much time कि आपका फिर दूसरे subjects का time वो खाने लग जाए. But just give it enough so that you are also interested and it's fruitful to you. Yes, Ishika, even I believe that if you are a part of this legal fraternity, so you must be very aware, and newspaper give you that sort of awareness. The other question, Ishika, मुझे ऐसा लगता है the positive soul rest in positive place. So कैसा था विधिज्ञ का एटमॉस्फेयर, कैसा था द क्लासरूम एटमॉस्फेयर, द कैंपस एटमॉस्फेयर, वाज इट पॉजिटिव या टेंस था, नेगेटिव बातें, कैसी वाइब थी, द वाइब आई एम टॉकिंग अबाउट? The vibe is definitely very supportive, I would say. From the moment, like, the मेरा admission हो रहा था, I had came alone. Like, my parents were not with me. I had just came for inquiry. I was not even sure that I was going to join or not. And then I came and the staff was so supportive. They were like, "Ki, it's fine, you know." I was like, yeah, I've never traveled alone. And they encouraged me. They're like, it's okay, you can take the bus, you can come. And उन लोगों ने मुझे पुश किया स्टार्टिंग से कि आप पढ़ो, आप कर लोगे, आप कर लोगे. और वो बोलना कि आप कर लोगे, आपकी मम्मा बोलेंगे, आपके पापा बोलेंगे, तो कोई बाहर से आपको बोलता है कि आप कर लोगे तो आपको अच्छा लगता है अंदर से. And then I had awesome teachers, like top of the line teachers, I'd say. The staff was very awesome. And then, like, Bahul sir, he's strict. But I feel like that strictness is very much needed in your preparation. Because you get a lot of familiar environment with the other teachers, you know, they're very fun with you, they're very... And आप थोड़े से stray away हो जाते हैं. And then Bahul sir comes and you're like, okay, अब serious होना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा बहुत अच्छे से. So I feel like it was a perfect balance between fun and discipline. And that's what I love about Vidhya the most, I'd say. Yeah, because I have witnessed many instances. Bahul sir is always a fatherly figure more for kids. If you talk about Bahul sir, if you talk about Kriti ma'am, if you talk about Samip sir, if you talk about Khushbu ma'am, they all are motherly and fatherly figure. They will not let you feel down. They will not let you to doubt yourself. Never. So, Ishika, so क्या लगता है आपको, हर किसी को एक बार क्लैट करना चाहिए इफ दे आर इंटरेस्टेड इन टू लॉ, या उन्हें कोई प्राइवेट यूनिवर्सिटी ज्वाइन कर लेनी चाहिए? व्हाट डू यू थिंक? Private is nowhere near NLU. NLU अपने आप में बात अलग होती है. And I have 2 more months left to join my college. And उसके पहले भी I'm telling you that NLU, the peer interaction is very, very good. I have connected with some of my seniors and they're very supportive. They are telling you already ki how you should approach college, how you should do stuff. And I feel like you don't get that in other universities and other colleges because people fend for themselves. And here everybody is so supportive. And NLU, again, it's a brand itself, it's a name itself. So if you're interested in legal careers, I would definitely suggest you to give CLAT. It's an interesting career option and definitely fruitful in the long run. सो इशिका, आप ये कह रहे हो क्लेट देना चाहिए. सो क्लेट के बाद जो एग्जामिनेशन होती है, जैसे हर एक एग्जामिनेशन है आपको कुछ सिखा के जाती है, तो आप में अपने में क्या चेंजेस देखा, द इशिका बिफोर क्लेट एंड द इशिका आफ्टर क्लेट? The Ishika before CLAT was quite tough. I think I had no idea what was... मेरे को reasoning नहीं पता थी. I did not know what was reasoning. I did not know how you can conclude from a passage itself. How can you grasp what the author is trying to say but not exactly say? You have to read between the lines, like I've said many times. So I definitely feel like मुझे law का कई हद तक ज्ञान हो गया है जितना मुझे इस एज में होना चाहिए था कॉलेज के पहले. वो मुझे बहुत फ्रूटफुली हो गया था यहाँ पे आके. मुझे लिटरेचर को कैसे अप्रोच करा जाता है, मुझे इतने सारे जानराज से इंट्रोड्यूस करवाया था. बिकॉज आर मॉड्यूल इटसेल्फ, इट हैज सो मेनी जानराज. इट इज एनवायरमेंट, इट इज लिटरेचर, इट इज एवरीथिंग फ्रॉम A to Z. See, completely Is missing out. You are learning each and everything. I feel like CLAT definitely refines you as an individual, not only as a student but as an individual. It's such an exam accent. Yeah, and at Vidhya we do focus on legal affairs also. We do focus particular justice का किस मैटर पे क्या ओपिनियन था, so the student get that holistic view.
सो इशिता, अब बच्चों के लिए जो मेजर प्रॉब्लम होती है, द स्ट्रेटजी, उन्हें नहीं पता करंट अफेयर को कितना टाइम देना चाहिए, उन्हें नहीं पता लीगल रीजनिंग को दिन में कितना टाइम देना चाहिए, हाउ टू अप्रोच योर मॉड्यूल्स, क्या रूटीन होना चाहिए, क्या 12 घंटे क्लैट के लिए पढ़ना चाहिए, क्या 6 घंटे, 2 घंटे। सो क्या आपका क्या पॉइंट है इस पे, क्या रूटीन होनी चाहिए? Every individual is different, and whatever suits for you suits for you. But CLAT definitely requires time. It requires consistency. It requires routine. It requires discipline and hard work and grit. If you do not have that, the exam will not treat you kind. You have to give a certain amount of time to legal. So what I did for legal was I used to set up a timer. Before I used to take 45 minutes to solve legal. That was way lot if you think about it. And I started solving them. And the main thing that I focused on was definitely the analysis. कितने सही जा रहे हैं, कितने गलत जा रहे हैं, वो एक चीज़ होती है, पर आप उससे कितना सीख पा रहे हो, वो एक अलग बात हो जाती है. So I focused a lot on the analysis. I used to read each and every line. I had doubts. I used to go to Aura ma'am. I used to ask Bahul sir कि सर मैं क्या improve करूँ कि मेरे नंबर बढ़ता है. Because for me, I was stuck at 19. मुझे 19 नंबर ही आ रहे थे लीगल में for a whole month. And I was very down at that point. So I went up to Aura ma'am. I was like, ma'am, नहीं बढ़ रहे number. And she was like, because you're approaching the passages wrong. She taught me the correct approach. They're not like RC or CR. You have to approach them differently. उसके बाद से I saw an improvement. For RC, I loved reading. So RC came very easily to me. I genuinely enjoyed conquering that part of the exam and mocks. But I would say that Aditi ma'am, the guidance was definitely top notch. She makes you feel like home. She makes you feel all fuzzy, and she's very sweet about it. So you definitely learn a lot from her. And CR में, I would say CR posed some problems for me. Like I said, Ishika before CLAT was pretty dumb because she did not know how to reason. मुझे रीजनिंग करके कंक्लूजन निकालते नहीं आता था. वो CR में मैंने सीखा. CR में सीखा, फिर CR से सीख के मैंने लीगल में अप्लाई किया. रीजनिंग दोनों जगह हो रही थी. मैंने CR से रीजनिंग सीखी, मैंने सीखा कंक्लूड कैसे करते हैं, इम्प्लाई कैसे करते हैं, फिर वो मैंने लीगल में लगाया, तो मुझे वहाँ पे इम्प्रूवमेंट दिखा. एंड QT, I used to be so scared of QT. I was a PCB student, so I already had an image of being scared of maths. So when I came, the first class was of Sameer sir, Aditi ma'am and Sameer sir, and I was so scared to study maths. I was like, क्या CLAT post किया, इसका भी maths आ गया. So what I did was I just paid a lot of attention in classes. Sameer sir was very thorough with his explanations. आप उनसे 2 बार पूछो, 3 बार पूछो, बिना चिढ़े बताते हैं आपको. और he is very polite with his explanations. So that way I conquered QT to a point where I enjoyed solving QT. And GK, I put it on the sidelines in the first few months. I still regret it. It was a bad choice of mine. But as soon as I picked up the pace, it all started coming to me. And I was like, okay, GK करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा. तो एक पॉइंट पर मुझे ऐसा हो गया था कि मैं 2-2 घंटे जीके पढ़ रही हूँ. फिर मुझे करना पड़ा था कवर. तो अगर आप स्टार्टिंग से जीके पढ़ना स्टार्ट करो तो आपको स्ट्रेस ही नहीं होगा. आप नहीं पढ़ रहे हो तो फिर आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होगा जीके को लेके. The sooner you get, better you get. So I completely agree on this particular point that classroom attention जो भी आप देते हो, that is very, very important for each and every subject. When it comes to GK, when it comes to con, when it comes to legal, when RC, CR, हर एक सेक्शन का अपना designated time होता है and you have to give that particular time. अब एक लूप होल कुछ बच्चों को लगता है क्लैट में, दैट क्लैट इज प्योरली इंग्लिश एंड इट इज नॉट नॉर्मल इंग्लिश. यू हैव टू फोकस ऑन लीगल इंग्लिश, यू हैव टू फोकस ऑन प्योर द स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ इंग्लिश. सो जो बच्चे हिंदी मीडियम से, आई एम टॉकिंग अबाउट द किड्स हु वांट टू प्रिपेयर, हु आर फ्रॉम MP बोर्ड, सो कैन दे प्रिपेयर फॉर दिस एग्जामिनेशन? इज द एग्जामिनेशन फॉर देम? Nothing can come in your way if you are a student. That's what I have learned. You have your weaknesses, you have your strength. आप अपने strength को analyze करो, आपको पता चल जाएगा कि अच्छा मुझे ये चीज़ आ रही है. It does not matter आप किस बोर्ड से आते हो. You have a plethora of resources around you. And Vidya provides you more than enough. आपको टीचर्स भी अच्छे मिल रहे हैं, आपको मटेरियल भी अच्छा मिल रहा है, आपको मॉक टॉप नॉच मिल रहा है, आपको एनालिसिस बहुत अच्छा मिल रहा है. What's stopping you? It's your own hard work that you have to put into it. If you're an MP board student, I'd say okay, English थोड़ा सा हो सकता है आप लोगों का weak. I don't know about that. But then again, there's nothing that you cannot conquer with hard work. If you put enough grit into it, if you put enough heart into it, you can definitely learn.
So, Ishika, Vidhigya do provide mock analysis also in each Sundays. So, how do that particular analysis help you out? Because 2 घंटे मॉक देने के बाद एनर्जी नहीं बचती है, तो एनालिसिस ने मदद करी यार, आपको लगा कि ऑलरेडी इतने लंबे लंबे वीडियोस कौन देखेगा, सो आपने कैसे उनको अप्रोच करा दोज पर्टिकुलर एनालिसिस वीडियोस? लाइक आई सेड आई वाज अ वेरी एक्साटिक स्टूडेंट। तो मॉक खत्म करने के बाद मुझे ऐसा था तो मुझे मेरे मार्क्स आने, मुझे मेरे मार्क्स आने। तो आई यूज टू वेट फॉर द एनालिसिस वेरी ईगरली। एंड उस आई हैड माई डायरी, एनालिसिस डायरी। मैं उसमें सारे क्वेश्चन नंबर्स डाल देती थी। मैं एंटिसिपेट कर लेती थी कि हाँ मुझे इतना आएगा, मेरे यहाँ पे इतने कटेंगे। एंड देन आई यूज टू सिट विद दोस वीडियोस। अगर मुझे लग रहा था कि हाँ ये मेरा पोर्शन स्ट्रॉन्ग है, आई डिड नॉट स्किप द वीडियोस बिकॉज आई न्यू कि अगर मुझे एक तरीका आता है तो मुझे इस वीडियो से 4 और तरीके पता चल जाएंगे कि मुझे और किस तरह से अप्रोच करना चाहिए था। Especially I did that with QT because sometimes you are approaching the question entirely wrong. आपके आंसर सही आ रहे हैं पर आप 15-20 मिनट दे रहे हो एक ही क्वेश्चन में, एक ही पैसेज में, जिसके आपको 5 ही मार्क्स मिल रहे हैं। That's wrong. So I used to watch each and every video, GK specifically, because explanations used to tell you how to learn them in a very much easier way. एंड जब आपका GK बैकलॉग होता है तो आपको हर चीज़ कवर करने के लिए शॉर्टकट्स ढूंढने पड़ते हैं। एंड अदर देन दैट लीगल के लिए वेरी इंपॉर्टेंट होता है एनालिसिस, बहुत ज़्यादा, बिकॉज टर्मिनोलॉजी समटाइम्स messes with your brain. No matter how much you try to study the vocab, to learn the vocab, there will be some new word that will pose a challenge to you ki what do I mean? I don't know what I mean yet. So you have to watch the analysis in those cases. CR and RC also. Analysis is definitely important in each and every subject. एंड द एनालिसिस डायरीज हेल्प मी द मोस्ट। मुझे पता चल जाता था एग्जाम के पहले ही, मॉक के एक दिन पहले मैं लास्ट वीक की खोल के देख लेती थी डायरी, मेरा यहाँ पे गलत हो गया, अब इस पॉइंट पे मुझे गलत नहीं कर। एंड आई यूज टू कीप दैट इन माइंड। अगर मुझे 60 आए थे एक मॉक में तो मेरा गोल था कि अब मुझे ये वाली पर्टिकुलर मिस्टेक सही करके मुझे 62 तक तो जाना ही है इस मॉक। तो आई नेवर स्किप्ड एनालिसिस। एनालिसिस फॉर अ वेरी बिग पार्ट ऑफ माई प्रिपरेशन। ओके इशिका, सो आपने एक पॉइंट बोला था मॉक एनालिसिस डायरी, तो आपको कहाँ से आइडिया लगा आपको ये डायरी बनानी चाहिए? आप सजेस्ट करोगे हर एक एस्पिरेंट्स को बनानी चाहिए? हु गिवन यू दैट पर्टिकुलर आइडिया? एंड विधिज्ञ में आई थिंक 100+ मॉक आपने लिखे होंगे। आई थिंक विधिज्ञ इज वेरी कंसिस्टेंट एंड वेरी स्ट्रिक्ट व्हेन इट कम्स टू मॉक, so do that particular diary played a huge role for your selection? Yes, it did, definitely. I remember when I was in the first week of my classes, Khushbu ma'am came into our classes during lunch and they're like, did you all make your diaries? And I was like, I was rather new. I did not know what were diaries. I asked her, I went up to her and like, what are diaries? Can you please explain them to me? She told me the whole concept कि आप अपने weaknesses लिखते हो, आप अपने strength लिखते हो, आप अपने मार्क्स लिखते हो, आपको पता चलता है ओवरऑल कहाँ गलत हो आप। एंड एनालिसिस डायरीज आर नॉट समथिंग यू कैन स्किप। दे आर डेफिनेटली नॉट समथिंग यू कैन स्किप बिकॉज दे आर अ मिरर फॉर यू। आपका मॉक कैसा गया आप उसमें लिख रहे हो, आपको मार्क्स दिख रहे हैं, आप नेक्स्ट मॉक में जा रहे हो, आप देख रहे हो आपका इंप्रूवमेंट हुआ है या फिर आप वही मिस्टेक वापस कर रहे हो, आप फिर डायरी बना रहे हो, फिर आपको पता चल रहा है अच्छा मैंने यहाँ गलती को। जब तक आपको पता ही नहीं होगा आप गलती क्या कर रहे हो, हाउ विल यू इम्प्रूव इट? सो डायरीज वर अ बिग थिंग फॉर मी. I used to be very excited to make those diaries and it was overall a very fun experience. The good parts and the bad parts both. So I think the diary will plot the positives and the negatives for you, and definitely your mentors will be in better position to guide you whenever you will pick that diary to them. They will definitely guide you on that point. सो क्या हुआ इशिका जब इनिशियल मॉक्स थे? कुछ मॉक्स में आपके बहुत कम नंबर आए होंगे, इनिशियल मॉक्स आई एम टॉकिंग अबाउट, इनिशियल 10 to 5 मॉक्स। तो उसके बाद नंबर बढ़े, कुछ मॉक्स बहुत डिफिकल्ट होंगे, कुछ मॉक्स सिंपल होंगे, तो कैसा आपका अप्रोच रहता था ड्यूरिंग दैट 2 hours? बिकॉज 2 hours मैटर्स अ लॉट. One is your mental memory, one is your subconscious and your mental memory. So how कनेक्शन कैसे, बॉडी थक जाती है, माइंड थक जाता है, तो व्हाट वाज द स्ट्रेटेजी? पहले आप कौन सा सब्जेक्ट पिक करते थे और डिपेंड्स ऑन द डिफिकल्टी लेवल ऑफ मॉक? The mock that I gave in the beginning, like I said, I had the nerves. I was very nervous. I remember my first mock, I was very nervous. मुझे नहीं पता था कहाँ से क्या अप्रोच करना है, मुझे कुछ भी नहीं पता था। मैंने somehow mock complete किया था. I am not sure how I did it, but I did it. And from then onwards, like, I got one thing that you will get burnt out. Because normal students are not in the habit of sitting for 2 hours and reading continuously.
स्कूल के एग्जाम्स होते हैं, आपको क्वेश्चंस देते हैं, आप आंसर लिखते हो, आप लिख रहे हो उस मोमेंट पे. बट क्लैट requires you to read so much. Specifically, if you're giving ALET mocks also, they require you to read so much. I remember my first ALET mock, my eyes started burning because I had to read so much. I was not in the habit of sitting for 2 hours and reading so much. So one thing that I plotted from that was reading तो करनी पड़ेगी. Reading is non-negotiable. आपको 2 घंटे एक जगह पे बैठ के मॉक देना आना चाहिए. कैसे दिया जाता है? That was the first thing. And time management was definitely something I had to learn. बिकॉज उसके मैंने जब तक टाइम मैनेजमेंट नहीं सीखा मेरे मार्क्स नहीं बढ़ पा रहे थे. सो व्हाट आई डिड वाज आई यूज्ड टू अप्रोच जीके. आई यूज्ड टू गिव 10 to 11 मिनट्स OMR फिल करना, जीके अप्रोच करना. देन आई वेंट ऑन टू लीगल. आई यूज्ड टू स्किम बिटवीन द टाइम फ्रॉम जीके टू लीगल. आई यूज्ड टू स्किम एवरी पैसेज की ये पहले करो कि वो. अब ऐसे नहीं कि एकदम डीप में घुस के, बट आई यूज्ड टू ओवरव्यू. ठीक है, ये कर सकते हैं. उसके बाद लीगल अप्रोच करने के बाद आई यूज्ड टू अप्रोच CR. एंड उसमें आई रियली एन्जॉयड सॉल्विंग द AR क्वेश्चंस, तो वो भी कर लेती थी. उसके बाद आई यूज टू डू QT एंड लाइक आई सेड आई वाज वेरी एक्साइटेड टू अप्रोच QT बिकॉज मुझे ऐसा लगता था कि मैं यहाँ से नंबर बटोर सकती हूँ. बिकॉज स्टूडेंट्स यूजुअली दे ओवरलुक QT. definitely. लेके मार्क्स कहीं और से ले लेंगे, QT नहीं करेंगे तो चलेगा. सो आई वॉज वेरी एक्साइटेड कि ओके मुझे अपर एज दे सकता है, तो मैं QT अप्रोच करने के लिए बहुत एक्साइटेड रहती थी. Yeah, and last year I think AR was a surprise in CLAT 2026, but विधिज्ञ में आपको AR की बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करवाई थी इवन इन मॉक्स. तो आई थिंक आपके लिए वो वाला पॉइंट टैकल करना मुश्किल नहीं हुआ होगा. सो इशिका, आई कैन कंक्लूड दैट जो भी CLAT कंसोर्शियम ने जो पैटर्न चेंज करा, द न्यू पैटर्न, दे आर नॉट preparing the puppets, they are preparing future lawyers. Because definitely I myself belong from National Law University, so when you will enter National Law University, they will ask you to write research paper, they will ask you to do research, and in some cases during internship they will ask you to draft certain SLPs, they will ask you to go for briefs. तो बहुत कुछ पढ़ना होता है. तो अभी से आपको पढ़ने की आदत डल गई, और पढ़ना नहीं होता, इट इज मोर अबाउट द कॉम्प्रीहेंशन. तो कॉम्प्रीहेंशन आप सीख गए तो दैट पर्टिकुलर रिसर्च पार्ट विल नॉट बी डिफिकल्ट फॉर यू. सो यहाँ पर एक डिफरेंस हो जाता है बिटवीन अ प्राइवेट यूनिवर्सिटी एंड बिटवीन नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी again. So Ishika, कितने आप excited हो for NLU Bhopal, the campus life, the beautiful campus life I would call for. I can definitely not express into words how excited I am for college, because as a drop student you see everybody going ahead and you're still there, you're preparing for an exam, and the other students, they're already in the college, like they're posting about it, they're boasting about it rather. So you get that sense of FOMO. So now that I finally have somewhere I belong, I feel very excited to go to college, to experience the college life. And overall, I'd say that I look forward to these 5 years. Ishika, we are very proud of you and thank you for your valuable time. I hope all future success be yours. You excel in whatever field you approach. It's really nice to interact with you, Ishika. Thank you so much, bro.